IFM News. Lokal. Idol Joanne, go ahead. Manam nama maangay ti Serbisyo Caravan iti Barangay 11 Bulbulala Palyas Winter into bigat June 11. Sa ipikit sagot ti lokal na gobyerno kadagiti residente nang nangruna dagiti serbisyo nga ipaay ginagdudumang ahensya ti gobyerno. Adan ti tema aragsak ayat kendungo tinasaong aktibidad. Karaman ang makipartisipar dagiti agapo iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng BFAR, Department of Health, DOH, and Provincial Health Office, Department of the Interior and Local Government, Department of Science and Technology, Department of Social Welfare and Development, Philippine Army, Public Attorney's Office, Philippine Health Insurance Corporation, Technical Education and Skills Development Authority, Kinaguduma Local Government Offices, Manipod iti Vintar. Kapag ito iti awis ti gobyerno lokal, iti papandag iti residente, tapos magundawayan da, dagiti maipaay serbisyo. May palagi pa kalikaguman ti Office of the Mayor, may sayang kasi ito Serbisyo Caravan, iti mamingpat adaras, iti ito atawen, tapos na maakomodar bitaeng, pinagduduma barangay tinasao nga 8. Damag iti iliti Vintar, kadwa iti 99.5 Basin Lawag, Idol John Gistin, Tatang.